Ака уйӑхӗн 12-22-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ташӑ уявӗ иртет. Тӗнче шайӗнчи балет фестивалӗнче кӑҫал аслисемпе пӗрлех ачасем валли те ятарлӑ программа пулать. Оперӑпа балет театрӗнче ҫулсерен иртекен фестиваль пирӗн республикӑшӑн питӗ пысӑк пулӑм шутланать. Пӗрремӗш хут ҫак уява 21 ҫул каялла ирттернӗ. Ун чухне ӑна нихӑҫан та кивелми «Жизель» балетпа уҫнӑ. Кӑҫалхи уяв Петипа гала-концертпа пуҫланӗ. Ӑна фестиваль йӗркелӳҫисем тӗнчипе паллӑ Мариус Петипа балетмейстер ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пермь хулинчен килнӗ хӑнасем сцена ҫинче Сергей Прокофьевӑн «Ромеопа Джульетта» балетне кӑтартӗҫ. Фестиваль кунӗсенче куракансене Францири Бордо, Мускавпа Питерти Аслӑ тата Мариинка артисчӗсем савӑнтарӗҫ. Пурӗ пӗрле кӑҫалхи уяв программине икӗ концерт тата ултӑ балет кӗрӗ. Ҫамрӑксемпе ачасем «Жар-птица», «Чиполлино» тата «Золушка» ташӑсемпе киленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева.